Oh, amin na, traveling ah. Oh, traveling ko, traveling. Traveling. Binuhat na yung bola, sabay lakan eh. Oh, traveling ta, traveling. Pakina mo! Tago! Oh! Tan, pag nanalo ko, tanahin na si Carol ah. Oh, 2-1, 2-1. Ah! Oy! Oy! Lumulo ka na mata niyatan, guys. Wala ko lang rupay! Ay, wala maganda. Wala ko lang run! Bagong tayo, kaya taga-saan ka? Sampaloc, Manila ya. Ba't gusto Nalabahan mo? ako si Atan. 1v1. Oh, ba't gusto mo makalaro sa ata? Liligan mo. Dito tama Eh. ako. Sige. Oh, bila, miss na. Seven. Oh, Tan, depensa Tan. Tan, depensa Tan, ano Tan? Tuwa na Tan ah. Tuwal, lamang ka. Ayan na. Ayan na. Paul, Paul. Uy, bakit Paul, Tan? Ba't Paul? Magalaw ah. Oh, sige, sa'yo. Oh, labas. Uy! Boy! Uy! Ano yun, Tan? Bola, Tan ah! Tan, bola, Tan! Ba't Paul, Tan? Move! Dribble kasi na maayos! Tatas! Yan na! Dito na! Dribble kasi, dribble! Ito natin yung dribble, yan, dribble! Dribble! Yan, dribble! Handshake! Handshake! Ano, Tan? Ano, humingi ka na sa patan ah! Katawan! Ah! Uy, bakit? Ha? Walang poltan, Tan. Tan, walang poltan. Ano ba yung gali mo ng depensa kasi na maayos? Box out! Timira, box out! Tigas! Uy! Uy! Tudugatan ah! Pamamagtan ah, di ba ka dumidikitan eh? Di ba ka dumidikitan eh? Ah, Tan? Bibra! Bibra! Ha, bakit Tan? Di pa ka dumidikitan eh. Hoy! Ala! Oh, sir! Score, score, score! Score! Score, score, score! Parakoy mo! Parakoy mo! Parako! Okay. Whoa! Whoa!
Ano na tan? Porto na tan. Ano ka na? Sa hinga, sa puwet. Score, score. 4-3. Ha! Ay! Oh, Paul. Paul, Paul. Tan, pag nanalo ko, tanahin na si Carol ah. Oh, Tan, ba't ka nagalit, Tan? Ba't ka nagalit, Tan? Yeah! Okay. Ay na, pag nanalo ko, na si Carol ah. Ha? Ha! Ito, meter mo, wala yan. Ano yan? Hoy! Lumuluwa na mataliatan, guys. Wala ko lang rupay! Ay, wala magano. Wala ko lang run! Okay. Oh, lasol. Oh, di na luluwa mata niya, guys. Matanggal na lang daw. Ala! Talo sa akin mamaya. Bah! Hoy! Paul na! Ba't foul? Dito! Ah! Wala! Oh! Paul! Oh, wala foul! Wala foul! Paul! Wala foul! Di Dito, na Paul! pumasok tan eh. Dito naman eh! Wala foul! Wala! Dito! Oh! Dito! Dito! Ah! Tan! Gigi! Kasi, ano ba nanonood sa'yo? Kanya pa rin laro mo. Hoy! Ha! Ah! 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 Mayabang ka ah. Ano mo? Relax ka lang, sinisira niya lang laro mo. Dapat relax ka lang. Nakalaban ko, guys, sa Sanana. Bah! Last na ako, Tan. Box out, pre! Di ba matangay mo siya? Lalabas Hindi na ba yung matalo? bola niya. Independent! Ulat! Swerte kanina eh. Pati kayo na eh. Wala sa akin, wala. Oo, lost. Pensa mo maigi. Talabas. Ano malapit, tsaka mo na yan. Tsaka mo pensa. Yan. Pensa mo. Pensa mo. Paguri mo. Pensa mo. Maigi. Ano ba? Pensa mo. Pensa mo. Oh, bola, Tan, oh. Labas ko ah. Ay, bola. Grabe yung Tan, ah. Offensive ah. Offensive yung Tan. Oh! Paano? Pensa mo. Wah! Hindi naman eh. Oh, kita naman. Oh! Oh, Wala na ako! oh, wala. Ito mo, di ba? Oh, Ito ako! oh, Oh! oh, ganun. Ganun daw, oh. Wag! Wag! Ba't yun? Uy, ano yan? Uy, ano yan? Depensa yan, ah, depensa. Maalis, siyempre.
Di naman alis na yan, Tan eh. Oh, yan, ganyan na, Tan. Paul. Daya. Ano, tubig? Ano, tubig? Kailangan daw niya oxygen, guys. Ha? Ano yan? Magalit ka na? Huwag ka magalit. Ha? Ano, Tan? Tan. Dito na hinga sa puwet. Wala na. Puwet na hinga. Okay, tara. Ano?